Helo, enw fi di Sophie, dwi'n 22 mlwydd oed, dwi'n dod o Wal Fawr yn Gogledd Cymru a dwi ar blwyddyn cyntaf fi yn astudio Gwyddorau Chwaraeon Antur. Nes I ddewis I astudio ym Mangor oherwydd bod un o'r llefydd gorau I chwaraeon antur gan bod y môr, mynyddoedd a llynnoedd mor agos at ei gilydd. Yn ogystal â hynny, mae Bangor wedi cael y safon aer ar gyfer rhagoriaeth y dysgu. Y peth gorau amdan y cwrs ydy'r diwrnodau y Mae'r rydym yn cael bob wythnos yn cyrraedd fyny mynyddoedd neu yn kayacio. Yn ogystal â hynny, rydym yn cael 6 sesiynau ymarferol labordy efo ffisioleg dynol yn ystod y blwyddyn cyntaf. Dwi wedi ymuno efo clwb rygbi merched. Hefyd dwi wedi ymuno efo clwb dringo a beicio mynydd.